Quicksaver kassi sem þú myndir setja í bíliðin, festa niður, sem myndi skynja þegar alvarlegur árekstur hefur átt sér stað og senda viðeigandi boð á lögreglu og björgunarsveitir. Við erum að gera vöru sem hjálpa fólki sem glímir líkamlega áreynsli, til dæmis og beinabólgu, sem hýtar kældi skiptis til að minnka bólgur. Við fengum þess að tegmynd á að framleiða og selja tómatsnakk. Okkur datt í rauninni í hug af því að það eru svona útlitsgallaðir tómatar sem fara ekki alltaf í sölu, en það ekkert að þeim bræðilega séð og okkur langaði að nýta þá í eitthvað skemmtilegt. Það sem svona óskandi fyrir okkur að það væri ekki fyrirfram mikið, þannig að þeir sem að fara til dæmis að labba laugaveginn eða eitthvað svoleiðis gæti tekið það með sér. Við erum svona þannig að sé búin að hanna þetta eins og við viljum hafa hann, þú veist, ekki fyrir stóran og eitthvað svoleiðis. Og ræða við sérst hugsanlega samstarfs aðala eins og lögregluna og... Já. Og póst- og fjarskiptastofnun sem við þurfum að fá leyfi frá. Stærsta áskorun að útfæra og framleiða prototípuna. Enginn af okkur hefur komið neitt nálægt matvæla framleiðslu á ævi okkar. Og við erum að reyna að vinna okkur svolítið svona út úr hvernig varan á að vera og áhugi almennt fyrir öllu millimáli á Íslandi. Aftasti pinninn hérna er blúsinn, þannig að það sé það. Það sem við erum að reyna að gera með þessu að við viljum hita að kæla sílíkón. Já. Til þess að geta vafið í utan um líkamsvita. Já. Er það rétt leið? Já, já, við skiljum hvað við gerum, það fyrst ég. Við erum mættjarnir fyrir Matís sem nýlega skerði samstarfsaðal okkar og samstarfið snýst engum af því að þeir ætla að gera fyrir okkur innihaldslýsingu og næringargreina fyrir okkur vöruna. Við erum með sem sagt þessar þrjár tegundir, það salt og chili og svo vorum við með, ég veit ekki með parmesan og basilisk. Hvernig er þetta þurrkað? Í ofni, já. Það sitt sér á. Mér sýnist að þetta sé mjög rangilega þurrkað. Herri, við erum hérna verkstæðin og búið til prótótípuna. Þannig að við erum að bora. Við vorum svo það klára að búa til fyrstu prótótípur okkar. Og já, svona lítur hún út. Það takki ég núna til þess að slökka kveikja á tækinu. Og svo þegar tækið fyrir gang, þá kveikist ljósið þessum hérna taka. Við vorum að fá staðfestingu að PLB, tæknin, væri svo besta fyrir okkur að nota í búnaðinn. Þannig að þá það komið á hreint. Þetta ég fann það greinilega, þetta var skítkallt og skítheitt. Já. Og þetta fyndið. Þetta óslega fyndið. Og ég prófa aftur, já, viljið... Jæja, líka, já, þetta bara staðfestingu á því að þetta sé allt í lagi hugmynd. Þetta myndi fara utan úr sköflunginn og svo geturðu haft þetta bara eins fast og getur, við getur allt hérna franskur ennunars en þá getur bara að strekta eins og getur og það yrði einhver snúra tengdi þetta og þetta væri sem sagt inn í þessu og þá, þú veist, hitar og kælir. Við erum svolítið að hugsa bara að kýla á þetta og í versta falli þá bara verður ekki dúrusum, en í besta falli verður þetta eitthvað fín? Já, þetta fólk getur náttið góð sál. Það gekk mjög vel að smíða prótótípuna. Við gerum það á verkstæðinu hérna í HR. Ljósblár vekur traust, var það ekki? Jú, þannig við höldum halda okkur við bláan lit. Já, þannig svona sýnir að því varum okkar á svona að vera öryggiskiljur. Við erum fólk traust okkur. Þetta búnaðar nokkar, Quicksaver. Þetta sem skynjari sem skynjar högg og veltu sem kemur á bifreiðina og sendir neyðarboð með GPS staðsetningu og við mælum með að búnaður væri staðsettur kannski einhvers staðar hérna og þá var yrðan bara ræstur þegar lagt væri í ferðalagið. Mér finnst bara eiginlega ótrúlegt hvað er mikill metnaður hjá krökkunum. Hvað þau hafa komist langt á stuttum tíma. Ég ekki frá því að allt sem ég sá hérna í morgun gæti orðið að veruleika. Þá er nýsköpun og geta okkar á Íslandi til að skapa, framleiða og koma framfæri nýjum vörum, nýrri þjónustu og
nýrri tækni undir stað þess að okkur gangi við inn í framtíðina. Þetta er svona frumgerð að umbúðum sem gætu verið mögulegar undir vörun okkar sem er búna til úr tómatplöntu. Þetta er alveg nýtt og þetta er ekki til á markaðan einstæðar í heiminum, leyfi mér að fullera. Það sem stóð upp úr fannst mér var bara að lenda í svona frábærum hóp að vinna saman með þessum krökkum. Alveg sammála. Við erum bara stolt af árangrinum. Fljótt að líða, mjög fljótt að líða og tíminn er dýrmætur og hérna nú við komið að endastöð og við erum bara mjög ánægð með útkomuna. Það er bara gaman að sjá hvernig svona hópar úr mismunandi fögum geta komið saman og unnið einu verkefni í svona vel. Við vorum svona, við vissum smá einhvern veginn. En samt ekki. Nei, vonumst bara. Já, við vonum bara vonum. Má segja kannski að standa upp úr hversu margar flottar frumgerðir voru gerðar í ár. Ég myndi segja það. Já. Stæði upp úr og fjölmargir samstarfssamningar sem er mjög gaman að sjá. Hvað lærir maður á svona sko? Hvernig á að þróa viðskipta hugmynd, gera hana raunveruleika. Já. Og hvernig á að tala fyrir fram að fólk til dæmis. Já, það er sérstaklega. Að selja hugmyndina, það er mjög mikilvægt. Að selja hugmyndina, koma fram fyrir.